Wel, dyna ni. Ydyn ni'n bron ar ddiwedd yr Eisteddfod Rhyngwladol gerddorol Llangollen Arlein gyntaf erioed. Am wythnos mae wedi bod. Fel y soniaswm ar ddechrau'r wythnos, roeddem yn dorcalones i beidio a gallu cynhyrchu'r wyl ryfeddol hon yn ugen, ond roedd pandemig Covid-19 yn golygu ei bod yn amhosibl a'i hystyried. Rydym wedi ymfalchio ac yn falch o allu dod â blas o Llangollen i chi ble bynnag yr ydych. Eleni mae'r tîm cyfan wedi dod â'r digwyddiad cyfan atoch chi gan dîm craidd o 8, gan weithio o bell gyda'n gwirfoddolwyr o oedolion a phlant, artistiaid gwadd, awduron a chynhyrchwyr i ddod â'r deunydd newydd sydd wedi ei ryddhau trwy'r wythnos i chi. Rwy'n siwr y hoffech chi ymuno â mi i ddiolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r wyl ddigidol hon at ei gilydd ar fyr y bydd. Ac rwy'n gwybod fy mod i'n siarad ar ran pob un ohonym yn Llangollen, pan ddywedaf fy mod yn gobeithio eich bod wedi mwynhau bod gyda ni trwy'r wythnos ac wedi cael blas go iawn ar yr hyn y mae Eisteddfod Rhyngwladol gerddorol Llangollen yn sefyll amdano ac yn ymwneud yn llwyr. Hoffwn gynnig fy niolch personol i noddwr a'i uchelder brenhinol Tywysog Cymru am ei neges o ddymuniadau da. Mae eich nawdd parhaus i'n gwyl ryngwladol yn anrhydedd. A diolch yn fawr i'n gweinidog cystylliadau ryngwladol a farwnes Eluned Morgan, sy'n gweithio mor galed ar ein holl ymddygiadau yn Senedd Cymru. Ac yn olaf, diolch i chi am ymweld ar Eisteddfod Arlein ac am bleidleisio ym mhob un o'r categorïau ar gyfer yr enillwyr gorau o'r gorau yn y llunyn cystadlu. Mae wedi bod yn hyfryd gallu dathlu gyda chi wrth i chi bleidleisio dros gorau o Indonesia, De America, De Africa, America ac aros, mae yna 2 gategori eto i'w cyhoeddi. Y categori corau eraill, roedd yna lawer iawn o bleidleisiau dros hyn, ac wrth gwrs y moment air o Llangollen, y pleidleisiodd miloedd ohonoch drosto eto. Mae'r canlyniadau yn dod yn fuan iawn, ac na allaf ddweud wrthych pwy ydyn nhw, gallaf ddweud wrthych fod gan y 2 gategori hyn enillwyr hynod deilwng. A byddwch chi am ei gwylio dro ar ôl tro. Mae Cymru yn wlad ffodus yn yr ystyr ei bod yn cynnal cyfres o wyliau dylanwadol sy'n newid bywyd yn aml bob blwyddyn. Roeddem wrth ein boddau yn llwyddiannu'n digidol diweddar ein ffrindiau a'n cydweithwyr yng ngwyl lenyddol y gellu ac yn Eisteddfod yr Urdd, a dymunwn bob llwyddiant i'n ffrindiau yn Eisteddfod Genedlaethol Cymru yr haf hwn. Mae Llangollen yn gartref i'r unig Eisteddfod Rhyngwladol ar ynysoedd Prydain a'i neges graidd yw heddwch a chytgod i bawb mewn byd gwar, lle mae pob un o'r un gwerth. Ydych chi wedi ymweld â phob un o'r gwyliau rydw i wedi sôn amdanyn nhw? Ydych chi wedi ymweld ag Eisteddfod Rhyngwladol gerddorol Llangollen? Os na, byddwn yn eich annog i'n roi ar eich restr bwced ac i ddod i brofi drosoch eich hun y pŵer sydd gan gerddoriaeth a dawns wrth hyrwyddo byd heddwch. Rwy'n addo i chi bydd yn cael effaith enfawr arnoch chi yn bersonol. Pam na newch chi'ch hun a ddewid i ddod i gael eich atgoffa o sut y dylai bod yn aelod o deulu'r hyl ddynol fod yn brofiad cadarnhaol sy'n cadarnhau bywyd. Bydd gwyliau yng Nghymru a'ch angen yn fuan. Cefnogwch bob un ohonom yn y dyfodol. Mae datblygiad parhaus y celfyddydau a diwylliant yng Nghymru yn hanfodol i'n heconomi ac i'n henw da ar lwyfan y byd. Efallai ein bod ni'n wlad fach, ond gyda'n gilydd mae gennym lais nerthol. Am y tro, gan bob un ohonom yma yn Llangollen, diolch yn fawr i chi gyd.
Tunakutakia heri.